TTAADC hapang haino achugwi tongya, joto rwngnok hostel rokno thangwi visit khlai naikha. Koktwmao saimankha, ashram girls hostel rwngnok belai kheno dugarok kichik michik nugwima bai belai kheno uanajakha TTAADC hapang EM Robindra Debbarma. Obo hai koktwmao saimankha, joto rwngnogo bomo hai khe phwrwngwi tong, hostel rogo bomo hai khe charwjagwi tong, thangwi nugwima bai belai kheno tong halok sitra swrai swrai mangpili kasawi phaikha. Obo hai koktwmani bisingtwi saimankha, joto rwngnok Tiprasarokni amchairogo bebakno jwngjal kotor kotor achaijak. Tamo kok saka khwnai naidi. Nwng de? Khorok bwswk tongo tabuk? Matron khoroksa, super khoroksa. Super khe super? Oh, nini khe super. Hwnkhe, bono school ni, school tongo de? School go. City da na tamo? City, sir. City. Nwng le? Matron. Matron. Appointed matron. Taklai nwng regular taklai di nwng erai khe wngkha? Fixed pay se kuksa. Fixed pay. Fixed pay. Nwng buphuru mamani fixed da? Oh, this last year. Last year. Oh, last year, that means bosonai. Bosonai. August. August o se mano na? August. August appointment. Last year August. Last year, 23. Acha. Class 6. Newborn babies in a forest will get a nest in a tall shade tree and then the mother bird look care of her little one day and night. One day there was a big storm. There was You are in class 6. Class 6. You can read. Class? Class 3. Twi joto phaisa. What's their name and all that copy name? That three person. The three. Three person. I don't know their name. No, no one is from class 1. They block also mix, one. Anyone class 1? There is class 1. Yeah, there's no class 1. Oh, class 1. Oh. They block. Bo school thango. Bo school thango. Mane nwng o bo school thango. Oh, with English you speak. School thango. Ha? She school e. Bo school thango. She, bo school thango. She, হ্যাঁ, হয়েছে বলো। She স্কুলে যায় ইংরেজি কি? Go. ঠিক না? আর স্কুলে, school, he go to school. হয়েছে? হয়নি, একটু ভুল আছে। ঠিক আছে? কারণ you should tell, take the number না? If the person is subject is third person singular number, then S or ES will be added with the verb. Yes.